Үтүө киэһэнэн күндү көрөөччүлэрбит. Олимпийскай чемпион, СССР спордун үтүөлээх маастара, СССР уонна Россия үтүөлээх тренера Роман Михайлович Дмитриев сырдык аатыгар анаммыт 11 төгүлүн ыытыллар норуоттар икки ардыларынааҕы таһымнаах күрэх көҥүл тустууга эдэрдэргэ кулун тутар сэттис тохсус күнүгэр Дьокуускайга ыытыллыаҕа. Быйылгы күрэххэ 13 дойдуттан уонна 14 араас Россия эргиэниттэн барыта 300-чэ бөҕөс кыттарын туһунан биллэрдэ. Күрэхтэһии кылаабынай судьуйатынан норуоттар икки ардыларынааҕы үрдүкү категориялаах судьуйа Алексей Николаевич Базулин анаммыт. Саха тустуута инникилээҕин маҥнайгы олимпийскай чемпион Роман Дмитриев туйаҕын хатарар кыахтаах эдэр бөҕөстөр баалларын ааспыт сылга онус төгүлүн ыытыллыбыт турнир бигэргэппитэ. Холобур, күрэх иккис күнүгэр Лев Павлов иккис төгүлүн чулуу спортсмен аатынан ыытыллар күрэххэ кыайыы өрөгөйүн туппута. Билигин улуу тустуук Роман Дмитриев туһунан Россия физическэй культураҕа уонна спорка үтүөлээх үлэһитэ, Саха АССР норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, успуорт эйгэтин биллиилээх деятелэ, 1976-86 сылга Саха АССР спорт комитетин салайбыт Афанасий Гуревич Алексеев ааспыт 2024 сыл күһүн биһиги биир идэлээх аҕа табаарыспыт Куоркуннуу олоруохха, куоркуннуу айыахха быыстапка ааптара тэрийээччи ыытааччыта Татьяна Афанасьевна Гоголева оҥорбут тэрээһинигэр кэлэн кэпсээбититтэн кылгас түһүмэҕи истиэхпит. Күндү көрөөччүлэрбит, хомойуох иһин Афанасий Егорович аҕыйах хонуктааҕыта биһиги кэккэбититтэн туораата. Кини чугас дьонугар дириҥ кутурҕаммытын тиэрдэбит. Кини сырдык аата үйэлэргэ ааттана туруоҕа. Дьэ, Жигановскайга табаарыстаах этим Винокуров Николай Михайлович диэн Алексей председатель. Миэхэ куруук кэлэр этэ. Уонна этэр, туох даҕаны хатамматах, кыахтаах үчүгэй уолаттар бааллар. Роман уонна Хабырыыл диэн бырааттыылар. Ону көрүө этигит уонна кыаллар буола Чурапчыга ыытыа этигит диэн. Ону сразу иһиттим уонна онно тута Ураһай уопсастыба республикатааҕы чемпионатын онно ыыттыбыт. Жиганскайга баран. Алдьархайдаах үчүгэй тустуу буолбута. Кими да кыайдаабатахтара олох. Дьэ сүрдээх тустууктар эбит биирдэриттэн биирдэрэ ордук Арамаан даҕаны, Хабырыыл даҕаны. Онтон кинини Чурапчы оскуолатыгар Коркиҥҥа оҕурдук аҕыйах хонон баран аҕалтарбыппыт. Уонна ити Роман таххан киирэн бара турбута. Роман дьиҥинэн икки төгүллээх үс буолбатаҕына олимпийскай чемпион буолуохтаата. Ону ити балыйанна тохтообуттара. Уонна дьэ улуу киһи сахаҕа үөһэ айыылар айаннар ыытан кини саханы урааҥхай саханы аан дойдуну барытын аатырта. Ити курдук Куоркунну олоруохха, Куоркунну айыахха диэн быыстапкаҕа былырыын Афанасий Гурович, Роман Михайлович Дмитриев туһунан эппитин биһиги бүгүн устууттан, архыып устууттан биэрэбит иннигэр туһанныбыт уонна эһиэхэ көрдөрөн аастыбыт доҕоттор. Олох үһүгэр биири быһа эпииргэ үлэлиир. Бүгүҥҥү биһи биэриибитин тиэмэтин Роман Дмитриев аата үйэлэргэ ааттаныа диэтибит. Онон быһа эпииргэ үлэлиирбит быһыытынан түлүпүннэр өрүү буоларын курдук үлэлииллэр. Түөрт 12 38 97 уонна 8 94 279 сүүрбэкки 62 диэн нүөмэрдэргэ суругунан эбэтэр студияҕа диэн кэлэҥҥит бүгүҥҥү биэрэбитигэр кыттыһыаххытын сөп диэн этэбит, ыҥырабыт. Бүгүҥҥү тиэмэҕэ биһиэхэ ыҥырыллан кэлбит ыалдьыттарбытын аат-ааттаан билиһиннэртиибит. Гаврил Михайлович Мохначевскай, Саха Өрөспүүбүлүкэтин физическэй культураҕа уонна спорка министрин бастакы солбуйааччы, Семен Сергеевич Чурдунов, Роман Михайлович Дмитриев аатынан Олимпийскай эрэл өрөспүүбүлүкэтээҕи училищетын дириэктэрэ, Александр Николаевич Иванов, СССР спордун үтүөлээх маастара, Монреаллаах Олимпиада үрүҥ көмүс призера, Саха СССР үтүөлээх тренера, Саха СССР физическэй культураҕа уонна спорка үтүөлээх үлэһитэ, Хотугу сулус уордьан кавалера, Дьокуускай куорат уонна Сунтаар улууһун бочуоттаах олохтооҕо. Василий Николаевич Гоголев, СССР спордун үтүөлээх маастара, үтүө дьулуур оонньууларын кыайыылааҕа, Европа икки төгүллээх чөмпүйүөнэ, СССР үс төгүллээх кыайыылааҕа. Юрий Антонович Михайлов 1987-91 сыллаахха Эдьигээн райисполкомун бэрэссэдээтэлэ, партия райкомун бастакы секретарэ, 1997-2000 сыллаахха Эдьигээн эбэҥки национальнай улууһун баһылыга, бочуоттаах олохтооҕо. Дьэ, бу курдук бүгүн биһи кэпсэтиэхпит доҕоттор, биирибит тиэмэтин санатабыт, Роман Дмитриев аата үйэлэргэ ааттана туруоҕа. Кулун тутар сэттис-тохсус күннэргэр аны аҕыйах хонугунан киин куоракка бу сыллатыы тыллар Роман Михайлович Дмитриев аатынан көҥүл тустууга турнир туһунан бүгүн биһи кэпсэтиэхпит. Ол иннигэр, доҕоттор, билигин салгыы биһиги кэпсиигэ киириэхпит иннигэр Роман Михайлович туһунан биир дойдулаахтара Эдьигээн улууһун Бэстээх нэһилиэгин Сарыал култуура дьиэтин күүһүнэн уһуллубут киинэттэн быһа тардыыны билигин көрөн ааһыахпыт. Бииргэ төрөөбүт быраата Семен Михайлович Дмитриев уонна чугас аймаҕа Екатерина Ивановна Сафронова этиилэрин кэпсэтиигэ киириэх иннигэр көрөн, истэн ааһыаҕыҥ. Бэстээх тыатыгар төрөөбүттэрэ. Маннык ойуурга төрөөбүт дьоннор. Арыыга, Бэстээх арыытыгар. Быыбарка диэн арыы. Биһиги уола манна төрөөбүт диэн. Олохтоох. Онно туохтаана быраас суох эригэр төрөөбүттэр. Кинилэр кыыннарым биир баалыска эбэлээтибит. Быһааран буспуту кыыннарым Оны баайан кэспит. Олох тыаҕа төрөөччү. Тыа дьоно. Михайловы кытта биһиги оҕо сааспытыттан оҕо эрдэхпитинэ уопсайынан оскуолаҕа киирэ илик кэмнэрбитигэр бииргэ сылдьыбыппыт. Мин дьоммор кини булка баралларыгар онно наар барсааччы, дьонноро ыытааччылар. Онно бараммыт ол өрүскэ көтөрдүүр кэмнэригэр онно бииргэ булка сылдьан үөрэн-көтөн маама наһаа сөбүлүүр этэ олох. Онно даҕаны спокойнай баҕайы этэ олох. Хаһан даҕаны мээнэ һэлэҥэлээн ону маны хаҥаран иҥэрэн туохтаабат. Хас тыла барыта өйдөөтөххө билигин санаатахпына хас тыла барыта ыйааһыннаах толкуйдаах баҕайы эбит дии саныыбын. Оҕо сылдьан оскуолаҕа киирэ илик кэмнэрбитинэн кэмнэрбитигэр үчүгэйдик билсэбит этибит. Оҕо-оҕо курдук оонньоон көрүлээн оттон сүүрэн-көтөн булт кэмигэр ол көтөр өлөрдөхтөрүнэ көтөр тасыһан оҥочоҕо улахан эрдинэн сылдьар оҥочо мотуор диэн суохпут. Онно дьэ ким күүстээҕэ битииҥин диэн туохтууллар этилэр. Онно хара кыралартан олох тустуунан дьарыктанарбыт буоланнар бары даҕаны тустууну наһаа убаастыыр этибит. Олор уолаттар туһуннахтарына дьэ бары залга кулуупка бараммыт дьэ уһуу-хаһыы бөҕөтө Рома да Рома артыска бэлэхтээбитэ подарок биэрэбин диэн. Э подароктаахпын диибин онтуу подароктыыр баҕайыны диэммин интириэһиргиибин онтон эбэбит аахха баран көрсүһэн баран бу хаартыска биэрбитэ бу. Онно бу курдук диэн суруйбут бу Мучелинова Екатерине диэн. Если мрак на душе, если черны дни, а на сердце метель или вьюга, ты осталась одна, и с тоской взгляни на, подарен, на подаренное фото брата ди. Пятый класс Дмитриев Романти. Вот бэйэтэ буочара уонна олох биир да сыыһата үчүгэй баайтык суруйбут. Онтон кэнники буоллаҕына бу туохха кэргэммин кытта мээчэххэ табаарыстыы этилэр. Онно бу аҕабыт студент ыһырыттаҕына Москваттан кэлэ сылдьан бу маннык хаартыскаҕа түһэн олох 75 сыллаахха түспүт хаартыскалара. Онтон бу мин папам уонна бу маамам олороллор Романы Ромаҥ таайа буоллаҕа дии бу буолла мин маамам саҥас буолар киниэхэ. Бу кинилэри кытта сылдьан ол бар букка сылдьабыт буолла. Онтон кэнники улаатан бараммыт эмиэ мустан бу бириэмэ бириэмэтин мустааччыбыт кэллэҕинэ биһиэхэ куруук түһэр сылдьар ыал этибит. Ити курдук күндү көрөөччүлэрбит Роман Михайлович Дмитриев, бииргэ төрөөбүт быраата Семен Михайлович Дмитриев уонна кини чугас аймаҕа Екатерина Ивановна Сафронова кини туһунан этиилэрин биһиги архыыптан устууну бүгүн эмиэ көрдөрөн аастыбыт. Дьэ, кэпсиигэ киириэҕиҥ. Биллэн турар, Роман Михайлович олоҕун, кини туһунан элбэхтэ сурулунна, видеоҕа да уһулунна, этэргэ оттон билбэт да киһи суоҕа буолуо бат. Онон бүгүҥҥү биэрибит бастакы иккис түһүмэҕэр бука диэн дьон баҕар тугу эрэ билэ илигин, истэ илигин диэҥҥэ тохтооммут бу биэрибит бастакы иккис түһүмэҕэр кини туһунан аныахха онтон сыыйа баай бу буолаары турар күрэхтэһиигэ тохтуохпут. Туох диэн оттон элбэхтэ алтыстааххыт буоллаабыт Александр Николаевич. Холобура итиннэн холобура туохха тохтуоҥ этэй? Холобур, биһиги үчүгэйдик билсибиппит туохха хойус сборнайыгар сылдьаммыт. Онно кини мин кини кэнниттэн кэллэҕим Онон биһиги Роман Михайлович сирдээхиргэр дьоннор этибит. Ото мин кэнники кэлбитим кини кэнниттэн. Уже мин сборнайга киирэр кэммэр кинини уже Роман Михайлович диэн бары ааттыыллар этэ. Тренердэр даҕаны бу улахан спортсменнарбыт, холобур ити Ярыгин игин, Леван Тедешвили курдук. Ону таһынан өссө бүтээри сылдьар кырдьаҕас тустууктар игин бүтүннүү поголовно Роман Михайлович дииллэр этэ. Ону кини Мюнхеҥҥа Олимпиадаҕа бастаабытын эрэ иһин буолуо дии санаабытым мин бастаан. Онтум оказывается били сборная хамаанда иһигэр убаастанар дьоннор уонна тренердэри кытта тэҥҥэ кэпсэтэр, ипсэтэр, сүбэлэ тренердэр даже кинилэри кытта сүбэлэһэллэр, сүбэ ылаллар. Хайдахына бытыы бу сборга тугу оҥоруохпутун нааданый диэн сүбэлэһэр киһилэрэ. Киһи быһыытынан улаатан Киһи быһыытынан убаастар уонна били кини уровена улахан. Атын спортсменнардааҕар даже бу хиппит күүстээх улахан спортсменнардаах кини уровена улахан үрдээх насчитаннай билиилээх баҕайы этэ уонна это международнай политикаҕа иҥэн кини наһаа үчүгэйдик кини чинчийэн ааҕар этэ. Постоянно хаһыат тута сылдьар Правда хаһыаты постоянно тута сылдьар буолар этэ. Уонна этэллэр этэ, ханнар ааҕан турабыт ити бүтүн Союз сборнайыгар политруктар ыытар игин диэн. Да, биһиэхэ онно туох обязательнай туох этэ. Понедельникка түөрт чаастан политзанятие буолар этэ. Потому что били бары гырнысатыгар тахсабыт, кэлэбит, барабыт бу. Ол иһин Ол саҕанааҕы политикаҕа сөп түбэһиннэрэннэр биһигини бэлэмнииллэр этэ. Оннуттан этэргэ дылы сборная хамаанданы кытта биһи бэйэбит эрэ тренердэрэ, врачигин эрэ буолбатах, кэмитиэт үлэһиттэрэ батыһаллар этэ. Ол иһин тону биһиги туох ис хоһооннооҕун ону үчүгэйдик билбэт этибит. А на самом деле сүрдээх улахан дьыалалар эбит этэ. Ол иһин буллаҕына ити ханнык дойдуга барыахтааҕын, хамаанда ханнык дойдуга барыахтааҕын ол дойдуну Роман Михайлович ааҕан үөрэтэн баран үчүгэйдик ол политзанятияҕа кэпсиир буолар этэ. Уонна нууччалыы улаата үчүгэйдик хаҥарар буолар. Оттон Манна диэн эттэххэ, сорох нууччалардаары үчүгэйдик ыҥырар. Кини хөптүк ыҥырар барытын. Бэйэтин ис санаатын тугу токкуйдурун хөпкө излагайдыр. Билигин биһиги доҕоттор көрөөччүлэрбит тохтобулга барабыт. Угуйук кэннэр кэлиэхпит, бииргэ олуҥ ыраатымаҥ тайым. Роман Дмитриев аата үйэлэргэ ааттаныы диэн бүгүн саха телевизорыгар тахса турар олох үһүгэр биэрии быһа эпииргэ тиэмэтэ ити курдук буолар. Онон биһиги кэпсэтэ олоробут. Онон сэргээн көрүҥ. Тохтолго барыахын Александр Николаевич биһиэхэ ити Союз иһигэр, Союз сборныгар кини хайдах курдук дьаһайа сылдьыбытын, хайдах курдук киини убаастыылларын, үрдүктүк туталларын биһиэхэ кэпсээтэ. Уонна оттон Василий Николаевич, эйиэхэ тохтуохха, биллэн турар ити эн ордук бүгүн холобур туохха тохтуоҥ этэй? Дьон эргэ истэлигэр, билэлигэр диэн эттэхпин хайдах буолла? Онтон мин Чурапчытааҕы интернат школаҕа үөрэниэхпиттэн билэбин Роман Михайловиһы, олимпиецтары биир школа үөрэммиппит диэххэ наада. Онтон 1976 сыллаах Олимпиада кэнниттэн Чурапчыга кэлэннэр көрсүү оҥорбуттара. Онно билиилээх улахан тустууктар кэлэн кыттыыны ылбыттара. Онно көрсүһүүгэ сылдьыбытым, көрбүтүм, иһиппитим. Онтон оскуоланы бүтэрэн бараммын бастакы улахан сборга бар тиийэммин көрбүтүм. 1976 сыллаахха Ереван куоракка. Онно түн бу үс Олимпиеһы кытта тэҥҥэ сылдьыбытым диэххэ наада. Ол кэнниттэн оттон 1915 сылга Роман Михайлович Союз сборнайыгар ответственнай тренеринэн киирбитэ. Онно чүдэн аҕыс уонна биэһин икки киилэ киилэҕэ. Онтон 1994 сыллаахха бу кулун тутарга буолла. Манна Саха сиригэр көһөн кэлбитэ. Онно кэлэн тренердээбитэ. Ол кэнниттэн Александр Николаевич кэлбитэ, эмиэ тренеринэн киирбитэ. Онтон бу бастакы холобура Биһиэхэ дьарыгыгытарыгар мин холобура Европа призерэ, Россия чемпиона уонна Союз үс төгүллээх призерэ тустууну билэбин диэһитим. Биир нэдиэлэ дьарыктанан бараммын дьиэбэр тиийэн сытаммын толкуйдаатым. Тустууну билбэт эбиппин. Үчүгэй захваттары билбэт эбиппин уонна тактиканы билбэт эбиппин. Онтон икки, үс ый дьарыктанаат даҕаны үс төгүл Союзка чемпионаабытым диэххин подряд. Онтон бу Александр Николаевич уонна Роман Михайлович туохтарынан холобура үлэлэринэн 1995 сыллаах манна Советский Союз чемпионата буолбута. Онно биһи биһи хамаандабытын Роман Михайлович уонна Александр Николаевич бэлэмнээбитэ Төхтүргэ. Биһи буолан Россия сборнайын кытта Красноярскайга дьиппит. Но түбү билигин бу Николай Николаевич Тарскай аатын эти стадион Бу-бу. урук Туймаада буолла. Ити ити эргэ Спартак буолла. Спартак стадион. Эргэ буолла. Онно Красноярскай сборная тахма тоҕо Дьокуускайга Советский Союз чемпионата буолар дииллэр кэлиэхтэрин баҕарбат курдуктар. Онтон кэлэрбит чугаһатан аайы тугунан көрсөллөр, табаанан көрсөллөр дуу, тугунан көрсөллөр дуу диэн этэ туохтууллар эттиэ. Союз чемпионат үчүгэйдик ааспыта диэххэ наада. Ону холобура бу бу Союз холобура ыытылларыгар улахан өҥөнү Роман Михайлович кытта Александр Николаевич оҥорбуттара диэххэ наада. Онтон Иван Сергеевич Ярыгин оччолорго старший тренер буолан кини саха эрэ оҥорухан диэн эптэ. Ото өйдөөх тымныы күннэр турбуттара хата кумаар аҕай ата. Онтон бу саха эрин сборная команда түшүдүк кыттыбыта диэххэ наада. Онтон Роман Михайлович бу 1991 сылтан 92 сылга почти Советский Союз сборная ыртай, Союз ыллыр дылы. Оннуттан кини үрдээх авторитеттаах тренерите кини холобуру биһитини дьаһыртаана эбэтэр биһиэхэ бу секундан даҕана Александр Николаевич буоллун, Роман Михайлович секундана киһи уверен. Эрэллээххин. Эрэллээххин ким да балыйбат. Видеоларга онуттан бэйэҕиттэн тулуктаах буолар. Онуттан киһиэхэ холору тустууктарга сүрдээх тирэх фундамент курдук сылдьыбыттарыттан ол иһин биһи арыйда туһуннахпыт дии. Өп, дьэ, Семен Сергеевич, Гаврил Михайлович, иитэр истиэххэ. Роман Михайлович. Так, ну, Роман Михайлович бу спорт халтытыгар эмиэ үлэ бу хора четирейин кэнниттэн кэлин бу спорт халыытыр эмиэ көҥүллээбитэ. Онон бу мин бэйэм тоҕордахпыттан кинини кинигеттен көрөн билбитим. Хаас класска тыллата кара уулу оччолорго били на ковре ким диэнти чемпиону диэн сой чой кинигете бар Ол кинигеттен көрөн онно Кытаанах роман диэн статьябыт хас биирдии олимпийстар бары тустууктан уһурулланньаллар. Онтон это көрөн билэн бу биһи саха сирин тустууктарынан көрөр этибит. Мунна Павел Павлович Пинигин булун, Василий Николаевич булун, Василий Николаевич онно бары тоһурулланньаллар. Оттон бу билигин кини уже үйэтитии сааһын үлэтэ бара турар ховра. Ааспыт сылгыттан бу Роман Михайлович 75 сааһын кини сааһа туолбута. Манаттан бу Ил Дархан Василий Сергеевич хорудаҕынан бу 75 сааһын бэлиэтииргэ ураах ылыллан тэрээһиннэр буоллар. Манаттан бу ааспыт сылга бу төрөөбүт дойдутугар Эдьигээҥҥэ бу федеральнай артистскай социально-экономическай өттүн хайдыытыгар диэн программанан кини аатынан спортивнай зал тутуллан киирдэ ааспыт сылга. Үрдээх үчүгэй тутуллан зал Оннуттан ааспыт сылга уонна бу кинини киинэ уһулан хаҕаламмыта. Бу киинэ продюсера Никита Рыжаков буолар. Бу кинигэттэн киинэ үрдээх кэтиһиилээх дии саныыбын. Тоҕотор буллаҕына манна кини Роман Михайлович туһунан бу автобиографиялара буолбакка, кини киһи быһыытынан уонна Хайдах бу үлэлээн-хамнаан кэлбитин, спорка туох айдыыны киллэрбитэ бу өттүттэн барыта көрүүлээх киинэ буолуо диэн биһи эрэллээхпит. Оннук бу киинэ уһулар компания иннин биһиэхэ тэнтирдэн турар. Үлэһин булан үрдээх тэһилээх буолуо дьаһанымын. Онуттан ааспыт сылга бу 202 микрорайоҥҥа дамба бар набережнай кини аатынан бэриллэн турар. Манна эмиэ сүрдээх үчүгэй улахан ремонт ытылынна. Тупсарыы үлэтэ барда. Тупсарыллан ааспыт сылгаттан бу үчүгэй бат эмиэ оҥоһуллан үлэҕэ киирбитэ. Өссө иһили тохтуохпут биһиэхэ Роман Михайлович дойдутуттан Эдьигээнтэн 80 саастаах ытык кырдьаҕас этиэр диэн миэхэ кэлэгэлэрим этэллэр. Онон кини не студияҕа холбуохпун истиэххэ. Алло! Алло, дорооболорум, дорооболорум. Үтүө буоллун. Үтүө киэһэннэн дьэ ити мин Эдьигээҥҥэ үөрэппит оҕом туһунан кэпсэтэ олороҕут Роман Михайлович Дмитриев туһунан. Итиннэ Юрий Антонович баар миигин үчүгэйдик билэр Петров Геннадий Дмитриевич диэммин. Ахсыс, тохсус кылааска математиканы киниэхэ үөрэппитим уонна туохха кылаас салайааччыта этим уонна 66 сыллаахха Чурапчыга атаарбыппыт. Чурапчыга Советскай Союз үөрэхтээх үөрэнээччилэрин бастыҥ спортсменын быһыытынан уонна дьэ олимпийскай чемпионга үүнэн тахсыбыт ити биир үөрэнээччим, үөрэнээччим. Онон дьэ аромат туһунан кэпсээн, кэпсээн, кэпсээн наһаа үчүгэй ыччат үүнэн тахсыбыта уонна ити Уйбаан Бөтүрүөбүс Ушинскай үс туомнаах кинигэни таһаарыахтааҕа аромат туһунан. Ол бииргэ үөрэммит оҕолорун иһин туһунан кэпсэтэ специально дьигээҥҥэ баран үлэлээ сылдьыбыта. Онтон ити кэнники бастакы туомҥа Суруйан уже бэчээккэ таһаарыах курдукпун онно мин актыыбын киллэрдим диэбитэ даҕаны ити кэнники олох сүтэн хаалла дии. Хайдах буолла ити? Ол арамаат туһунан үс туомнаах кинигэни булгуччу таһаарыах. Арамаат туһунан кинигэ элбэх. Өссө наада, өссө наада. Сахалар баар суох ыччаппыт, ыччаппыт, ыччаппыт. Особенно хоту дойдуттан сахалаах ыччаппыт. Уонна итинник ыччаттар өссө да элбии улаата турдуннар, элбии турдуннар. Үчүгэй дьоннор, үчүгэй, чахчы үчүгэй сулус, сулус, чолбон сулус дьоннор, чолбон сулус дьоннор. Дьэ, баһыыбаларыҥ. Махтал! Биһиги көрөөччүбүт Геннадий Дмитриевич. Билим буолаат, Юрий Антонович. Бука диэн биллиҥ буолаах диибит. Геннадий Дмитриевич билэн буоллаа. Ити үрдээх убаастанар киһи. Уопсайынан хайа барар киһи хайдах буолара ханна төрөөбүтүттэн уонна хайдах дьоҥҥо-сэргэҕэ олоҕун саҕалаабытыттан тутулуктаах. Холобура, Роман Михайлович этэрик буоллахха, бу Эдьигээн курдук тыйыс айылҕалаах сиргэ үөскээн, ол онно үлэлээн-хамнаан, оҕо эрдэҕиттэн буһан-хатан, үрдээх үлэһит дьоннор, эдьигээттэр, чуолаан бу Бэстээхтэр, ол олор ортолоругар олору көрөн, кинилэртэн холобур ылан бу таҕыстаҕа дии. Чахчы бу спортсменнар билэллэр, ситиһии үлэннэн кэлэр, элбэх үлэннэн. Роман Михайлович дьонун Бэстээхтэр тусарын тэрийп буоллаха, кэнники олор биир сэн иһигэр бөһүөлэктэрин алларыттан үһэ таһаарбыттара. Аа, оннук баар этэ. Бөһүөлэги 98 сыллаахха уулбутун кэнниттэн туох тайдаана суох, куйдаана суох. Биир тыраахтары правительство биэрбитэ уонна 100 000 хокуой биэрбитэ. Бүттэ. Онон аны туран таһаарбыттарын туга баар биир даҕаны күрүө тоһоҕотун, биир да туалеты туу да хаалларбакка бу куоратын ыраастаан олоххо бүрүһүлэ турбата хонуу курдук. Ити холобур, холобура бу дьон үлэһитин холобура. Онтон Роман олоххо киэҥ туохтааҕа, интэриэстээҕэ бу Эдьигээҥҥэ үөрэнэ арааһа биллибитэ буолуо. Афанасий Яковлевич Уваровскай диэн киһи баар. Олох 200-тэн тахса сыллааҕыта олорон ааспыт киһи Эдьигээҥҥэ төрөөбүт оҕо сааһын онно аһарбыт киһи аан бастаан сахалыы тылынан ахтыы суруйбут сахалыы тылынан уонна академик Бүөтүлүнү кытта аан бастаан саха алфавитын оҥорбуттар уонна саха тылын научнай үөрэтиини саҕаласпыт киһи. Бу кини Роман Михайлович ол оннук оскуола үөрэнэ сылдьарын үчүгэйдик билбит эбит. Ити тугар кинигэтигэр баар биир сопернига, туста кэлбит сопернигин ол Уваровскай туһунан кэпсээтим кэпсээтим киһим улаханнык истибэтэ диэн ахтыбыт этэ. Ол аата төрүттэрин интэриэһиргиир киһи төрүттэрин миэрэппиэт эмиэ үөскүүр. Онон кэдьигити үөһэ ситиһиилэригэр ол эмиэ оруол оонньоох буолуохтаах. Уонна мин бэлиэтиэхпин баҕарабын, Эдьигээн араас омуктар олорор сирдэрэ. Авиапорка, ПМК-ҕа, техучастокка нууччалар элбэх буоллахтара дии. Юрий Анатольевич, тохтолго барыахпыт, онтон хитэрин кэпсээр. Ыраатымаҥ, тэйимэҥ, бииргэ болуҥ. Эргиллиэхпит. Күндү көрөөччүлэрбит, Роман Михайлович Дмитриев туһунан бүгүн биэрибитигэр биһиги кэпсэтэ олоробут, санатабыт, кулун тутар сэттис, ахсыс, тохсус күннэригэр Дьокуускай куоракка кини аатынан сыллатыы тыллар көҥүл тустууга тустууга күрэх буолаары турар. Ол онно киириэх иннигэр бу кини туһунан, кинини кытта алтыспыт, бүгүҥҥү биһиги ыалдьыттарбыт кэпсиирдэ толороллор. Маныаха тохтолго барыахпыт иннигэр бу Эдьигээн оройуонун Бэстэх нэһилиэгин халыйа сылдьыбыт Юрий Антонович биһиэхэ дьэ үчүгэй баҕайытык кэпсии олордуҥ. Ити Эдьигээн интернациональнай улус улуус. Үс күммүт биирэ нууччалар этилэр, үс күммүт биирэ сахалар уонна үс күммүт биирэ олохтоох эбэҥкилэр. Роман Михайлович ол онно үөрэнэн, онно алтыһан, нууччалыы арааһа үчүгэйдик саҥарбыт Александр Николаевич бэлиэтээн аһарда. Уонна этэргэ да атын омуктары кытта алтыһа үөрэммит киһи атын сиргэ бардаҕына чэпчэкитик ылынар уонна чэпчэкитик ол туохха коллективка киирэр. Ити эмиэ инники олоҕор туохтаах буолуохтаах, уурбут буолуохтаах. Онтон Чурапчыга барарын туһунан эттэххэ, били сэрии сылларыгар чурапчылар көһөрүллэн, Эдьигээн кэлэн балыкка булка олоро сылдьыбыттар. Ол кэнниттэн элбэх оҕус киһи Эдьигээҥҥэ халлан онно олохсуйан, чурапчылар бааллар диэн чахчы бука бары дьигээттэр билэр буоллахтара. Уонна маннык сыһыан үчүгэй баарын. Ол сэрии сылларыгар Николай Васильевич Семиков диэн Эдьигээн олохтооҕо СССР Верховнай Советын депутата, республикам бэрэстээтэлэ олохтоох киһи. Ол дьэ чурапчылары быыһаабыта диэн элбэхтик кэпсээн уонна этэн тураллар. Онон Роман Михайлович Чурапчыга баран үөрэнэригэр онно Чурапчы дьонугар эмиэ тугутук чэпчэкитик киирдэҕэ дии. Уонна оттон Роман Михайлович мин 69 сыллаахтан билэбин. Устудьуоннуу сылдьан үс спорт маастарын кытта биир хосколор сылдьыбытым. Семен Алексеев, Владимир Андросов уонна Семен Черноградскай хайыһарга. Ону арай түүн ким Владимир Андросов биир саллааты сиэтэн киллэрдэ. Кырын уохтаах, туус тымныы кыһын байыаннай формулаах синиэллээх. Ити ханна? Ити туохха туохха уопсайга сэргэлээх уопсайыгар. Сэргэлээх уопсайыгар. Уонна дьэ сүрдээх паати бу Роман Михайлов Роман Дмитриевтэн билиһиннэрдэ. Биһи болоттон били туохтан истэр буоллахпыт дии. Уже Союзка баран оҕолорго кыайан кэлбит этэ. Ону туран дьэ бу кэскиллээх киһи диэтэ. Олох Болуодьа ол эппитин били олимпийский чемпион буолуутун кэнниттэн дьаһанаат Болуодьа инни диэбитэ диэн. Бу кэскиллээх, инникилээх киһи диэн. Эп онно тулаан кэпсэтии суох этэ. Онтон ол дьэ чемпион буолан кэлбитин кэнниттэн көрсүһүүлэр буолбуттарыгар онно тиийэммин иһиттим. Ол иһиттэҕинэ дьэ бу хаҥата, чуолкайа, эппиэтэ туох да хоһу таары тыла суох. Олох дириҥ ис хоһоонноохтук бартыа вопростарга эппиэти Александр Николаевич эппит олох оруобуна сөп. Онтон Эдьигээҥҥэ үлэлиир биһини били чемпион буолан кэлээт дойдутугар кэлбитигэр кини аатынан турнирдары тэрийбиттэр. Онно ити Винокуров Николай Михайлович диэн Чотаар исполком председателэ элбэх үлэни оҥорбут. Онон дьэ традиция быһыытынан улууска ол Роман Михайлович турнирдары ыытыллаллар этэ. Ол онно кэлэ биир, биир турнирга кэлэ сылдьыбыттар этэ Друзьяновтаах бааллар этэ. Үчүгэй баатык тэрээһиннээх баатык ааспыта. Ол онно мин бэлиэтии көрбүтүм диэн. Роман Михайлович олох уһулуччу тутта сатаабат. Дойдутугар кэлэн сүрдээх туох холку баҕайытык, скромнай баҕайытык, дьоннорун кытта кэпсэтэрэ улаҕатын. Ол күһүттэн харыска бар дии. Баар аха. Аагын көрдөрүөххэ. Ити хас сыллаахха диитиҥ? Бу Уон этэ сыллаах. Бу маннык баар эбит бу. Шүдү көрсөр да. Жугатын көрдөрүөхтэрэ билигин. Тэнне биһиги Көһүннэ да. Михаил Егорович Друзьянов, Виктор Ноговицын. О, спорт министрэ Виктор Ноговицын баар. Ола кэлин тэрийдибиттэрэ. Ол онтон кэлин буоллатын бу манна республикаҕа буолар, били сотору буолаары турар. Уже аан дойду таһымнаах күрэхтэһии буолла. Онон биһи Эдьигээн дьоно сүрдээҕин үөрэбит. Биһи биир дойдулаахпытын бу үйэ сааска үйэтитэр үлэлииллэр диэн. Эдьигээн дьон умнубаттар, киэн тутталлар, үс улахан тумус туттар, түөрт улахан тумус туттар киһилээхпит. Уваровскай Афанасий Яковлевич быйыл как раз 225 сылын туолар, төрөөбүтэ. Бастакы президеммит Михаил Ефимович Николаев уонна хомуһу аан дойдуга таһаарбыт Хомус Уйбаан Иван Егорович уонна дьэ уолбут Роман Михайлович Дмитриев. Дмитриев Роман туна сөбүйэ этээринэбин. Кини Бүлүүттэн төрүттээх, олох төрдүнэтэр буоллаха. Ити эһэтэ Роман диэн. Табалаах Роман диэн Бүлүүгэ аатынар аата. Кини буоллаҕына Тиксиигэ тиийэн туох били таһаҕас иҥин таһар эбит. Ол диэн ити Эдьигээни сөбүлээн Эдьигээҥҥэ уолун олохтообут эбит. Ромаҥҥа эһэтиттэн туох эрэ баар. Мин эһэтин оҕо эрдэхпиттэн билэр буоллаҕым дии. Туох мүчүҥнүү сылдьар, хайдах эрэ дьону кытта кэпсэтэригэр чэпчэкитик кэпсэтэр. Туох сырдык санаалаах киһи. Ол ромаҥҥа баар, ити хараҕар баар, толкуйдаах, уонна иһигэр сырдык санаалаах. Олус үчүгэй хаачыстыбалары бэлиэтээтэ. Хөп, Семен Сергеевич. Аха. Дьэ. Тон бастатан туран бу үлэбэр диэххэ киириэххэ да бу Роман Михайлович Дмитриев биһи бастакы олимпийский чемпиоммут аатын сүгэр училищены дириэктэрдиирбиттэн салайарбыттан олус диэн киэҥ туттабын. Бастатан туран, тоҕо этэргин мин оҕо эрдэхпиттэн тустуунан дьарыктаныахпыттан Роман Михайлович бу биһи тренердарбыт Борис Прокопьевич Егоров, олору бу биһи залбытыгар Роман Михайлович, Александр Николаевич, Павел Павлович, Василий Николаевич хаартыскалары барыта, мэтириэттэрэ барыта наар баарлар этэ бу эһи убайдаргыт маны билиэхтээххит диэн. Ол иһин олох тустуук буолуммуттан оҕордохпиттан бу наар көрөбүн диэн мин онотон күрэхтэһиилэр да буолаллар этэ. Манна биһи онно кыттар этибит оҕо сылдьан. Онно Роман Михайлов бэйэтин эмиэ көрөр этибит. Онтон бу непосредственно үлэбэр тренердан аҕалаан бараммын бу иһин биир соҕуруу даҕаны туохтарга оҕолор Россия первенство России да тусталларыгар энһирдьабын, аны судьуйалыыбын ол быыһыгар ону биир түгэни ахтан ааһыахпын баҕарабын кини Ил Түмэҥҥэ депутаттыы сылдьан билэргэ курдук бу Ил Түмэн Госдума представителэ этэ онно постпредство кабинеттаах этэ Москваҕа Москваҕа онно киирэн киниэхэ киирэн бу кэпсэтэ олорорбун өйдүүбүн бастатан туран оннуттан онно бу спортсмен буллун киһи саха буллун кини кабинетка хаан баар киирэн хаан баар чай иһэн хин биир бу улахан ба спортсмен буларын быһыытынан улахан ба суумкалаах сылдьаҕын оҕолорун кытта спортсменнар кытта суумкаларын хаалларан бары диалог наар онно кэлэрбитигэр барарбыт ити поспредствоҕа именно Роман Михайловичка киирэммит онтон бу кэлин кэмнэргэ ити тренердии диэн Эдьигээҥҥэ күрэхтэһиитэ буолбута. Мантан метеорунан, ракетанан баран, күрэхтэһэн, оҕолорбун спортсменнары диэн күрэхтэһиннэрэн. Онно Роман Михайлович эмиэ үчүгэй баҕайытык кэпсэтиилэр бу дьарык туһунан. Ону мин биири хаамай бэлиэтии көрбүтүм диэн киһи боростуойдук киһини кытта кэпсэтэр, сыһыаннаһарын. Үчүгэй баатык убайдар эттилэр, Роман Михайлович холобура кини туох баары барытын билэр бу киһиэхэ сыһыанын. Мин ону онно элбэҕи бу эппинэн хааммынан манна бэйэм кэпсэтиибинэн билбитим Роман Михайловичтан. Онуттан биир өссө киэҥ туттарын дьон бу кини Роман Михайлович аатынан сүгэр турниры. Күрэхтэһиини диэххэ дии. Күрэхтэһиини салайан бу Министерство спорта биһиэхэ сорудах биэрэн бу училище кини аатын сүгэр диэн бу кини тэрээһинин тэрийэҕит диэн бу ону тэрийэрбиттэн эмиэ олох олус диэн киэҥ туттабын уонна бу кинини убаастыылларын араас дойду барыта холобур Роман Михайлович күрэхтэһиитэ диэтэххэ араас дойду барыта кыттарын биллэрэр бу биһиги Россиябыт улахан Россиябыт регионнар эмиэ бары сразу бу Роман Михайлович биир туга диэн улахан дьоҥҥо буолбакка бу таххан иһэр сулустарга таххан иһэр спортсменнарга буолар резервэҕэ. Ол иһин бу ону хайааммыт бу маннык күрэхтии суох аан дойду үрдүнэн кыргыттар да тусталлар, уолаттар да тусталлар бу сүрбэ биирдэригэр дылы диэн күрэхтэһии суох ханна даҕаны аан дойду. Бу биһиэхэ Саха сиригэр Россияҕа баар күрэхтэһии. Ону мин онон холобур Роман Михайловы убаастаан тураммын бу күрэхтэһиини сүрдүк ыытар тэрээһини ыытарга үлэлиибит буола бары. Вот ити кыттааччы ахсаана даҕаны ону туоһулуур буллаабыт. Бу турнир улаханын. 14 дойду Билигин 14 дойдутун бигэргэтиллэн турар уонна 17 регион, уонна сборная команда, Россия сборная командата. Билиҥҥи кэмҥэ оттон Монголия командата 25 киһилээх команда уже кэлэн бэлэмнэнэ сылдьар. Бэлиэр. Аха, кинилэр эрдэттэн олох кэлэннэр манна бэлэмнэнэбит. Онутун биири хайыаххына бу Роман Михайлович олимпийскай чемпион буолла. Бу олимпийскай цикл хаҕаланар билигин. Ол иһин атын дойдулар бары эдэр ыччаттарын бэрэбиэккэлээһиҥҥэ диэҥҥэ бу Роман Михайлович турнирыттан аҕалыллар диэн этиэхпин баҕарабын бу ыһылга. Аҥаардас кыттыыры буолбакка. Кыттыыры буолбатах бу кинилэр иһин биир бу билигин сүүрбэлээх оҕолор булабат да сүүрбэлээх оҕолор сүүрбэ сылга 24 саастара буолар. Хаамай күөгэйэр күннэрэ оннуттан бэҕэт билэҕит бу күрэхтэһиигэ элбэх олимпийскай чемпион бу эдэрдэргэ тахсыаҕа таххыбыта даҕаны. Олимпийскай чемпионнар, призердэр бу күрэхтэһииттэн таххыбыттар. Роман Михайлович күрэхтэһиитэр кэлэннэр. Тоҕо Россия командата иһин биир күүстээх. Ол иһин Россия командатын кытта ханна көрсүөхтэрэ элбэх Россия киһитин кытта. Олораан да дьиэ биир эрэ киһини кытта көрсөллөр. Онно ол элбэх киһини кытта көрсөллөр. Ол иһин дьолох уолаттарын олох бу күрэхтэһиигэ аҕаланнар, боруобалааннар, буһатараннар, хатараннар бу аан дойдуга таһаараллар. Билигин биһиги күнү көрөр Тохтобулга барыахпыт. Тохтобул кэнниттэн сүрбэһэттим үтүлэх түһүмэхпит өрүктэниэхпит. Дьэ уонна кэлэр түһүмэххэ бу буолары турар турнир туһунан сиһилии кэпсэтиэхпит. Туох уларыйыылар баалларый, кимнээх кыттыахтарай, онтон да атыны билсиэхпит бииргэ олуҥ Радман Тэймэй. Күндү көрөөччүлэрбит, олох үһүгэр биэриини саха телевидениетигэр быһа эпииргэ көрө-истэ олороҕут. Кулун тутар сэттис ахсыс тохсус күннэригэр Дьокуускай куорат Роман Михайлович Дмитриев аатынан сыллатыы тыллар көҥүл тустууга турнир буолаары турар. Быйыл бэлиэр 11 төгүлүн ыытыллыаҕа. Билигин бу түһүмэххэ биһиги сиһили мана тохтуохпут. Ол иннигэр биһиэхэ көрөөччү кыттыһар диэн этэллэр. Истиэҕиҥ студияҕа таһаарабыт. Алло! Алло, үтүө киэһэнэн. Үтүө буоллун. Дьокуускай куораттан спорду сэҥээрээччи эрийэбин. Биһиги сахалар бастакы олимпийскай чөмпүйүөммүт, тумус туттар киһибит Роман Михайлович Дмитриев аатынан уулусса баар эбитэ буолла бу Дьокуускай куоракка диэн санаалаахпын. Ити набережнай диэн сон набережнай. Ол эрээри сонно дьиэлэр игин холобура суох буоллахтара дьон олорор диэтэ. Дьиҥитэ уулусса баар эбитэ буоллар дьон санаатыгар биһи бу Роман Дмитриев аатынан уулусса олоробут диэхтэрэ этэ буоллаат. Онон уулусса ааттанара буоллар диэн баҕа санаам уонна ыйытыылаахпын эһи туох дьигитий? Өп, Дьокуускай олохтооҕо ыйытыы туруорда. Инньэ хайдаҕай? Онтон еще баҕайы этии. Ити вопрос көрүлүө хөп буоллаҕа дии. Тоҕо көрүлүө суоҕуй? Ата быйыл ити эппитим курдук ааспыт сылга чө набережный үрдэ вообще оҥоһулунна. Дьон-сэргэ билигин иннэ көҥүл сынньанар сирэ уота буолла. Бу иннинэ ховра туруга үрдээх мөлтөх этэ. Билигин былаан үрдээн тобуста. Уот күөспэ буолла. Дьон сэргэни хачака сылдьар. Онтон кырдьык ити уулусса диэтэххэ сүһүрдээх үчүгэй этии курдук. Онтон биһи көрүөххэ буолла. Ховра инде кинилэр хуруйан кэллэхтэринэ даҕаны биһиги бу правительство таһымыгар да куорат дьаһалтата даҕаны. Мehen аабартан көрүөҕэ диэн. Хөп уонна сиһили дьабы туохха тохтуохха бу күннэргэ булаары турар күрэхтэһиигэ. Тиси Симэһэргиэш этте, сиһили үчүгэй этте. Бу турнир чэтилибитин көрдө үрдээх үрдүк таһымы таҕыста. Ити барытын барын ымпыын-чымпыын эргыла Симэһэргиэс этте. Онтон биһиги манна диэтэххэ биһиги бу дойдубут Саха сирин эдэр ыччата эмиэ бу Олимпийскай резервэ үөрэнэр ыччатарбыт даҕаны улуус таһымыгар даҕаны бу бэйэбит спортивнай школа бааллар. Олимпийскай резервэ бирэннир эмиэ спортивнай школалардаахпыт. Бу эмиэ спорт иһин үлэлиир. Мантан бу оскуолабыт эмиэ бары бастыҥ спортсменнар эмиэ бу турнирга бары боруоланыахтара. Онтон дьэ кырдьык курдук бу резервэни көрөр бу биир Ю-21 диэн бу официальный туга возраһа. Онно тон биһи мана биһиэхэ бэйэбит резервэбитин бэрэбиэккэлиир эмиэ улахан турнирбыт буолар. Оннуттан тастан кэлии оттон манна диэн даҕатан эттэххэ дьиҥэр үрдээх бочуоттаах ыалдьыттары кэтэспиппит. Манна кэтэһэбит дьиҥэр. Ол гынан баран бу бээһэ эмиэ биир аан дойдута биир биллиилээх тустууга Буайсар Сатиев эмиэ олохтон туораата, хомойуох иһин. Манаттан бу Федерация борьбы России уонна Минспорт өттүн даҕаны тыбы тэрээһиҥҥэ эмиэ дьалар. Онтон манна ыалдьыттарбыт булаҕына ким эмэргиэс эмиэ эбиэтин биэрэр. Хора фонд Ивана Ярыгина Иван Сергеевич кыыһа Анна Ивановна. Анна Ивановна манна ыалдьытты кэлиэхтээх. Кинигэ тэһэбит. Уонна өссө ким этэй? Монголияттан Монголияттан статс-секретарь Федерации борьбы. Монголия. Монголия кини кэлиэҕэ. Онон кинилэргэ эмиэ көссөн бу кинилэргэ визиттара этиргэл эмиэ мээнэ буотах осын бу тустуу хайдыытыгар уонна эмиэ бэйэбит кэрдыытыгар опыт астыытыгар буолан инники хайдыыга бэйэбит эмиэ үлэлиэхпит түкүрүлдээхпит Оттон күрэхтэһиибитигэр бастатан туран бэйэбит хамаандабытын кыратык кэпсээн аһардым. Биһиттэн оттон аҕуһунча уол уоннаттан биэс кыыс тустуохтаах. Пока это возрастка кыргыттарбытыгар эмиэ кыратык туохтар бааллар, вопростар бааллар. Билин барыта кыраһастаах кыргыттар. Уолаттарга эппитим курдук аҕуһунча спортсмен. Бу күрэхтэһии биир манна туга диэн уолаттарбытын бу Россияҕа первенство России буолар буолуохтаах первенство России бэрэбиккэлээнэ биир туга холобура ити Лев Павлов өйдүүгүт да манна икки сыллааҕыта Россияны первенство Россия оҥорорбутугар иккис буолбута дии. Онтон нөҥүө ыйыгар манна же Россияны кыайбыта. Эптэ онтон былырыын бу турниры кыайбыта, онно эмиэ Россияны кыайбыта. Быйыл кини хомуйуох иһин кыттыбат дии. Кини уже саха баттаҕа дии. Кини уже сүүрбэс дылы Европаҕа кыттар. Бу күннэргэ эмиэ күннэргэ эмиэ ахсыс тохсус мартка Албания. Аха. Онно икки уол тустар. Холобура Лев Павлов көҥүл тустууга, уонна Александр Грек-Римскайга тусталлар. Хөп, итими биир үчүгэй улахан көрдөрүү дии саныыбын. Бу турнир, бу Роман Михайлович турнирын туга буолла иитэн таһаарбыт киһитэ буолла Лев Павлов. Бэйэбит уолаттарбыт оттон эппитим курдук Россияҕа бэлэмниибит. Уонна Бу күрэхтэһии иллэрээ алтан бу Россияҕа холобура Первенство России округтарынан кыттан путевкалар буоллаххына, билигин бу Роман Михайлович турнира эмиэ путевка биэрэр. Манна үс киирбиттэр эмиэ үс киирбиттэр эмиэ Россия тусталлар холобура путевкалаллар. Ол иһин атын регионнар эмиэ элбэх буолан кэлэ сатыылларын путевка ылбатахтара холобура регионнарыгар путевка ылбатахтар кэлэннэр манна эмиэ путевканы былдьаһаллар. Ити курдук онуттан маан эппитин курдук дойдулар кэлиилэрэ бэйэлэрин эдэр ыччаттарын бэрэбиэркэлээһин биир этим этэ бу күрэхтэһиигэ главный судьянын маан бэйэн эппитин Базулин Алексей Николаевич диэн олимпийскай категориялаах судья быйыл кини бу аан дойду тустууга федерациятыгар судейскай корпуска туох буолла инструктор. Инструктор буолла. Инник инструктор аан дойду үрдүнэн эттэ. Аҕыс эрэ киһи бар. Ону судьуйалары үөрэтэр диэн. Интиги эмиэ холуура кини билин кэлэн биһиги бу эдэр судьуйаларбыт эмиэ үөрэтиэ такыйа хайдах үлэлиир ити хас биирдии дьон кэлиитэ манна биһи бартын туһаҕа үөрэххэ ылаатыбыт диэн. Аҥардас үлэтинэн эрэ буолбакка. Аха, оннук. Онуттан туох бар наградной атрибутикабыт, бу зал бэлэмэ уже барыта бара турар программаны даҕатан эттэххэ Холобура, иһин биир сибэкки дьөлбөтүн Роман Михайлович ровно төрөөбүт күнүгэр эттис чыһылаҕа памятнигар ити стадион Туймаада стадион аттытыгар онно хайыыбыт ыытабыт ити олох хыллатын аайы хас күрэхтэһиигэ кэлбит дьоннор бочуоттаах тыйдьыттар тренердэр спортсменнар судьялар кэлэннэр дань памяти оҥоруохтаахтар диэн ахтан санаан ааһыахтаахпыт диэн ону тэҥэ оттон былырыын бу Гаврил Михайлович эппитин курдук юбилейнай мероприятиялар барбыттара онно элбэх кинигэ үс кинигэни таһаарбыппыт ол кинигэлэртэн биирдэстэрэ тон хомойуох иһин ол маннык буолаары турар событиетыгар таарбатах альбоммуппар эп олох буруолуу сылдьар бу декабрь хасыгыр 121-гэр биһиги туохха баран кэлбиппит дии Василий Николаевич 121-гэр 121-гэр Жигээҥҥэ Роман Михайлович турнирыгар баран кэлбиппит онно кэлбитэ ол буруолуу сылдьар бу Бүгүн илдьэ кэллиҥ аха тугу көрдөрүөхпүн баарым бу первый день фотоальбом кинигэ диэххэ холуура буквата аҕыйах, но хаартыската элбэх. Үчүгэй хас биирдии хаартыскаҕа барыта туох барыта маннык быһаарыылар, ким хайдах, ким тугу диэн бу маннык холуура бу Роман Михайлович Якутский сюрприз диэн. Тутан көрдөрүөм эрэ. Аха, көрүн. Бу бу кинигэ бу фотоальбом буллаҕына Роман Михайлович кэргэн Антонина Сафроновна манна ким Мария Сергеева редакциялаах таҕыста. Онтон тэҥэ биһи биллэр журналиспыт Петр Павлов иллюстрация көмөлөстө. Бу кинигэни биһи бу хэттис кулун тутар хэтти күнүгэр медиа-центрга презентациятын оҥоробут. Сөп, онон холобура кэлэн көрүөххүтүн сөп, кэлэн ыалдьыттар тустууну таптааччылар кэлэн сэргээн көрүн диэн ыҥырабын. Онуттан аҕыс чыыһылаҕа бу кулун аҕыс чыыһыла күнүгэр биһиги бастакы күммүтүн күрэхтэһиэхпит. Онон кулун 9 күнүгэр уже бары ыйааһыннар кыыстыын уоллуун юниордар, юниоркалар бары финальнай чаастара буолуоҕа. Ону Биһиэ көрөөччү көтөр дииллэр, хөп, Севсикович. Оны истиэххэ. Алло. Алло. О, Үтүө кэһэнэн. үтүө кэһэнэн. Истэбит. Бу албан аатырбыт ата маҥнайгы олимпийскай чемпиоммут турнирын быатын көкөттөрөөт бу мин хаастаах айаҥарабын. Көрдөрүн көрдөрөн. Финал аңарын оны финаллары. Ди. Туох киһин? Көрдөрөбүт. Көстүөҕэ саха көрдөрөтөр саха телевизитигэр Мааман ханаалга уонна саха телевизитигэр. Ини гитарыгын. Быһа пиргэ көстөр. Көстөр, аха, быһа пиргэ көстөр. Орбоско. Аны киирите көҥүл. Көҥүл. Ким бар кэлэн көрүөн. Ким бар кэлэн көрөр. Ким бар кэлэн көрөр. Тон этэргэ дылы бу Биһиэхэ бу сааскы кэмҥэ спортсменнарга биир хаам улахан күрэхтэһии буолар. Онон бары тустууну тэҥэ таптааччылар, тустууну сэҥээрээччилэр бары кэлэн көрөргүтүгэр ыҥырабын. Онон манна аан дойду ыччаттара кэлэн тусталлар, ону көрөн сэргиэххэ наада диэмин этэбин. Хөп, ото бу тэрээһин сылайы Ыытыллар, холобура, Александр Николаевич, бу тустууктар холоро таһымнарын даҕаны эмиэ бэйэҥ этээччигин, бэлиэтии көрөөччүгүн инньэ көннөрүөххэ, маны эбиэххэ сөп игин диэн. Холобура, бу тустууктарбытын туһунан эмиэ кыратык холобура бу күрэхтэһии турнир туһунан, кыттааччылар тустарынан. Отун дьиҥинэн оценканы күрэхтэһии бүппүтүн кэнниттэн би оҥоруохха сөп этэ. Ото бу 10 сыл устата ыытыллан кэлбитинэн холобура этэр буоллаха. Бу күрэхтэһии Бу хаҕа тустуутугар аҕалбыта биэрбитэ сүрдээх элбэх. Холобур, бу биһи Холобур, тугунан түөттүү биэстии да киһи буолбатар, биирдии, иккилии киһи иһин биир сыл аайы сборнай хамаандаҕа киирэн уже официально Европаҕа миргэ иҥин барытын тусталлар. Но пока бу биэһунча сыл буолла бу олимпийскай медали кэтэһэ сылдьабыт. Пока олимпийскай мэтээлгэ тиийэ иликтэр. Олимпийскай медальга тиийдэхтэринэ отлично оценка, отлично оценка буолуо. Оттон пока бу төһө кыалларынан бу правительство да өттүттэн, Ил Дархан да өттүттэн, министерство уонна оттон араас спортивнай тэрилтэлэр өттүлэриттэн сүрдээх улахан үлэ бара турар. Тоҕо диэтэххэ, условия, бары условия барыта баар. Только дьарыктаныахха уонна сөпкө үлэлиэххэ наада. Но оттон бу манна билигин хайдах үлэлиир туһунан ахтар наадата суох буолуо. Просто биһиги эдэр ыччаттарбытыгар үчүгэй оҕо элбэх, саха сахаҕа талааннаах оҕо наһаа элбэх. Онтуларбытын таба туһанан, таба үктэнэн, таба иитэн, табатык иитэммит биһиги Сыалбытын-сорукпутун олимпийскай мэтээлгэ тиийиэхпитин наада диэн баҕа санаа баар. Көрөөччүбүт кыттыгар биэриибитигэр истиэҕиҥ студияҕа алло. Алло, дорооболорун. Дорообо. Макарскаччы Москвабыт. Сөп. Туох тустууктар тустарынан художественнай киинэнэн олох оҥорумуохха наада диибин. Бу үлүгэрдээх үчүгэй дьону, бу үлүгэрдээх килбиэннээх дьону олох документальнай киинэ. Бу сахалар диэн дьоннор бааллар эбит, дьэ бу маннык кыраһыабай дьоннор бааллар эбит, маннык интеллигентнэй дьоннор бу олимпиецтардаахтар эбит диэн ону таһаарыахха наада. Ол документ художественнай диэн вымысел буолла да. Ол вымысел буола онтон мөккүөрдээх, дьөһүргэнсиилээх документальнай киинэни олох основательно оҥоруохха наада. Бу маныалга бастаан тустубут туохтарбыт туһунан. Аны туран иккиһинэн туох диэн ыытардаахпын. Отон Роман Дмитриев кытта биһиги көлүөнэ хаҕана ким Иван Сергеевич Ярыгин Өлүөхүмэҕэ 19 сааһыгар кэлэн экспедиция үлэлииллибитэ. Онон сахалар улаханнык өйөөбүт киһи. Тустуук уолаттар билэллэр буолла. Александр Николаевич Балай Гоголевтаах. Ону буолан Иван Сергеевич бу хайдах үлэлээбитин эмиэ кырдьык сырдатыахха баар этэ. Ону буолан туох диэн. Ити кинилэри куруук ханыы үллэр гына ити киинэти киинэни үчүгэйдик оҥоруохха наада диэн этэбин. Хатылыыбын өссө. Сөп иһиттибит. Инньэ үлэстэбит да. Ылынныбыт Иван Сергеевич Ярыгин Бүлүүгэ кэлэн үлэлии сылдьыбыта. Экспедиция, Венгрия экспедиция баар этэ. Ол экспедиция кыра кэмҥэ кэлэн үлэлии сылдьыбыта. Аймаҕа онно экспедицияҕа үлэлиир этэ, бухгалтерияҕа. Ол киниэхэ кэлэн олорон көрөтүллүү сылдьыбыта. Биһиэхэ манна ити суругунан ыйытылар киирэллэригэр ити ол үчүгэй хаарыскалар ыйпыттарын биһи туһанаммыт көрдөрдүбүт. Аха бу холобура биһиэхэ ыытыллара ол үчүгэй дии. Бу аҕуон сыллаах. Аҕуон сыллаха бу Союз кэнниттэн аллараллар. Бу туһунан кэпсиэххэ диэн ити көрөөччүбүт хаарысканы ыытан туран ыыталаабыт. Өссө баар дии, доҕоттор. Никитич Зырянов да? Ити эмиэ. Корнилаев турарды. Корнилаев. Корнилаев турар. Балан Николаевичтаах кэпсииллэр олор. Зырянов Кеша. Историческай хаарыскалар. Бу буоллаҕына оттон 1990 сыллаахха Москва буолбут Советскай Союз чемпионатыгар бу пьедесталга тураллар. Зырянов Кеша. Роман бастаабыта Корнилаев иккис, үһүс Иннокентий Зырянов. Сөп, көрөөччүбүт кыттыһа дилэстиэххэйиҥ. Алло. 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 Үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн Уйбаан Турантаев. Санааларбын этиим эрэ. Улахан тустууктар тахсыбыттарынан уонна бу биллиилээх дьоно тахсыбыттарын сибээстээн маннык боппуруоска тохтуохха баар этэ дьиҥинэн. Олимпийскай чемпион бастакы диэн бастакы хаһан баҕарар бастакы буолар этэ. Онон бу киһиэхэ Роман Михайлович Дмитриевкэ мэтээл оҥоруохха наада этэ. Бу улахан успуорка тахсар буоллахтарына, Олимпиадаҕа тиийэр буоллахтарына, Саха эрэйтэн тиийэр буоллахтарына дьэ ол ону титулларынан көрөн бу Роман мэтээлин ылар балаһыанньатын үөскэтиэххэ наада. Ити мэтээли государственнай органнарга уонна депутаттарга туруорсан оҥотторуохха баар этэ. Ити бастакы да киһинэн. Ородьуон Инникитич Федоров диэн бу набережнайга оҥоһуллубут Роман Михайлович скверигэр улахан өҥөлөөх киһи баара. Бу киһини аатын үчүгдүк мен ааттаан итиннэ нэһилиэнньэҕэ иһитиннэриэххэ күүскэ иһитиннэриэххэ баар этэ этэ. Тоҕо диэтэххэ сылбатын балай да биэрдэ. Бу бэттэх комсомольскай буолсак киһи оҥоһулларыгар иһин барытыгар сүрдээх Родион Никитич Федоров күүскэ үлэлээтэ диэн эттэ. Онон Александр Николаевич Ивановун ити төрүт төрүт билэр дьыалата эттэ. Ону туора мэхэмэхпинэн болҕомтоҕо министерство ылыан сөптөөх. Эһи аналога хайдахтарый? Сөп. Дьэ, истиэххэ. Мэтээл баара буоллар диэн этте дии бастакы ыйытыытыгар. Онтон кыдьык интэриэһинэй. Бу Олимпиада тахсаттарына диэн буолла. Ну, оттон кыдьык биһиттэн бары кэтэһэп буолла. Эһиил ховра Олимпиада мэтээлэ кэлбитэ биэһин сыла болар бабытта ховра. Эһиил. Эһиил 2000 бу ховра хүлбалта сылга. Онон онто кыдьык мин санаабар интэриэһинэй ити көрүөххэ сөп. Уонна кыдьык бу Олимпиадаҕа тиэннэр туста түгэннэр мэтээл ылар түгэннэригэр бу Олимпиада мэтээл аҕаллахтарына бу бастакы Роман Михайлович мэтээлэ манна эмиэ туспа балаһыанньалаах буолар, бэлиэттээх буолар, манна билигин диэн таһыччы онно баар буолар диэн эппэккин. Манна эмиэ спорт кэлиигитэ бар, онно эмиэ ховра бары специалист наши мнениями этиитин көрөн истэн тон көрүөххэ сөп эмиэ диэхиним. Иккиһинэн булаттан ити Родион Иннокентьевич кырдьык үлэлэспитэ. Бу ити памятнигар даҕаны ити набережныйга онтон манна кырдьык баар дьыала. Кырдьык Родион Иннокентьевич үлэлэспитэ, сыратын уурбута диэн бэлиэтиибит аһа. Сөп. Түлүпүн истэбит. Эмиэ ыраах сиртэн эрийэллэр. Алло. Алло. Үтүө киэһэнэн. Үтүө киэһэнэн бу орто халыматтан тиийдибит. Дьэ, истэбит. Дьэ, Роман, истэбит. Үтүө киэһэнэн. Телевизоргын истимэ, түлүпүөнү иһит. Ханаҕын этэн бис. Мин бу орто халыматтан 75 саастаах Николай Пантелеймонович Третьяков диэн киһи тиийдим. Сөп. Сөп. Третьяков Николай Пантелеймонович диэн 75 саастаах орто халыматтан тиийдим. Сөп. Роман Дмитриев диэн Саха сирин чаҕылхай сулуһа барыта норуот киэн туттуута. Сөп. Уонна ити олоҕу үчүгэйдик эттилэр, сөбүлэһэбин ээ. Мэтээл олохтооххо тустууктарга хайдах итинник аны иккиһинэн бу бүгүҥҥү бу передачаҕа тоҕо биһиги спорт министрэ тустуук Спирдонов, олимпийскай чемпион Павел Пинигин суохтарай? Лично мин хомойдум. Уонна инникитигэр баҕаһынаам диэн бу манна олорор дьоннору убаастыыбын, сүрдээх үчүгэйдик эттилэр. Бу Александр Иванову вообще иккиэн бииргэ туохтаабыт уонна Роман Дмитриевка ыалдьар ис сүрэҕиттэн ыалдьар киһи быһыытынан сыаналаан киниэхэ хамсалаххан Уонна инникитигэр өссө кырдьык ол мэтээлтэн атын өссө тугу эрэ толкуйдааҥҥыт Саха геройа диэн уопсайынан суолталааҥҥыт саханы саха дэппит киһи диэн суолталыыргытыгар баҕарыам этэ. Бары этэҥҥэ буолуҥ. Сөп. Махтал. 75 саастаах Америка кырдьаҕас биэрэбитэр иирэн кэлэн кыттыыны ылбыккар ыраахтан риһарта. Ты биллэн турар, манна Роман Михайлович туһунан кэпсиигэ үгүс киһини ырыахха сөп этэ. Эрээр оттон биһиги бу Бүгүҥҥү күҥҥэ. Бүгүҥҥү күҥҥэ бу маннык састаабынан кэпсэл Павел Павлович билигин хуох манна куоракка. Эптэ онон кэлэр Леонид Николаевич была уопускааҕа диэн. Онон Сөп. Туох диэн, ити кыргыттарга былырыын уларыты тутуу быһыытынан киирбитэ дии батта бастакытын. Иллэрэ алтан. Иллэрэ алтан. Иллэрэ алтан. Үһүс үһүс сылын ыытабыт бу кыргыттарга. Тоҕо диэтэр күрэхтэһии полноценный буолуохтаах диэн. Бу Иван Эригин күрэхтэһиитэ Сөп-сөп. Үчүлэргэ туохтар. Уонна бу биһиги кыргыттар тустууларын иһин биир биир тустуу буолла дии. Биир сайыннарабыт. Уонна бу кыайыылар да бааллар кыргыттарга. Россия да чемпионкалары, призеркалары бааллар. Эп ол иһин бу көрүҥ иһин биир сайыннарыахтаахпыт. Оннук диэммит бу сүбэлэһэн Федерация спортивной борьбы России, биһи министерствобыт, биһи бу Антонина Сафроновна Роман Михайлович кэргэнэ эмиэ олох бу маннык идеяны эппиппитигэр олох сөбүлэспитэ. Бу эмиэ биир күрэхтэһии үрдүкү уровеньҥа таһаарыыта. Маан эмиэ эппитим, маннык күрэхтэһии аан дойдуга суох. Бу сүүрбэ биирдэригэр дылы. Атын улахан дьоҥҥо улахан ну ити чүөчэлэргэ оҥороллор. Күрэхтэһии. Бу таххан иһэр эдэр ыччаттарга маннык күрэхтэһии суох. Онон биһи холобура тустуу биһи билин холобура саха иһэригэр греко-римскэй тустууну кытта айаннара этибит. Биһиэнэ уопсайынан бу дисциплинэбит спортивная борьба диэн буолла. Ол иһигэр греко-римскэй киирэр, көҥүл тустуу киирэр, кыргыттар тустуулара киирэр. Барытыгар баар буолуохтаахпыт диэн. Хөп, онон күнү доҕоттор, кулун тутар сэттис, ахсыс, тохсус күннэргэр бу нэдиэлэҕэ Роман Михайлович Дмитриев аатынан турнирга Өрөгө спорт киинигэр тиийэҥҥит Киириитэ көҥүл, босхо, онон оҕолоргутун, сиэттэргитин туппутунан тиийэҥҥит бу араас дойдуттан, Россия араас эргиэниттэн кэлэн кыттар бөҕөстөр мастарыстыбаларын көрүөххүтүн, үөрэтиэххитин сөп. Уонна оттон кыайан кэлбэт дьоҥҥунаан саха көрдөрүтэр хампаанньата эмиэ быһа пиир олохтуур диэн эһиэхэ эмиэ биһиги иһитиннэрии курдук этэбит. Хөп, оннуттан түмүккэ эмиэ хас биирдии бэйэбитинэн биирдии икки тылынан дьоҥҥо-сэргэҕэ холобура тугу этиэхпитий, оҥоруохпутуй Юрий Антонович дьэ, эйиттэн. Спорт диэн бу үрдээх улахан үлэ. Ол үлэ сыаналаныан наада. Бу тэрийээччилэр даҕаны, тренердэри даҕаны уонна спортсменнары. Онон үлэ, үлэ барытын кыайар. Онон баһаалыста дьон-сэргэ үчүгэйдик үлэлээн-хамнаан, олоххутун оҥостуҥ. Так, бу була турар күрэхтэһиигэ куорат олохтоохторун уонна чугас оройуоннары барыгытын түрүүмгэ кэлэн күрэхтэһиини көрөргүтүгэр баҕарабын. Ол аата буоллаҕына холобура телевизорынан көрөр эмиэ хайда эрэ татым, татым курдук бэйэҕит табаарыстаргытын көрсөн бииргэ өйдөбүлгүтүн алтыһар, алтыһаргытыгар баҕарабын. Уонна барыгытыгар доруобуйаны, дьолу-соргуну. Алексей Николаевич. Түгүннэн туһанан тустууктар ааттарыттан, спортсменнар ааттарыттан бу Саха сирин кэрэ аҥаардарын бырааһынньыктарынан, кэлэн эрэ бырааһынньыктарынан эҕэрдэлиибит. Бары дьоллоох буоллуннар. Өссө төгүл эҕэрдэбитин биһиги спортсменнар ааттарыттан тутаргытыгар. Олус үчүгэй. Мин олус кылгастык бу икки убайым эппиттэригэр кыттыһым этэ. Валерий Николаевич, Александр Николаевич эппиттэрэ. Бүттэ. Барыгытын күүтэбит уонна. Да. Ыҥырыгы эмиэ кыттыһабын. Онтон бу Марын эппитим курдук биһиги эдэр ыччаттарбыт бу көҥүл тустууга үбүбүтэргэ хаастаах эдэр ыччаттарбыт бүгүннээх резервэ инуол инникигэ тустуттар уолаттарбыт таһымнарын кэлэн көрдүннэр. Баһаалыста Үнтэн интэриэһинэй буолуо дии саныыбын. Биир көрүөхтээхпит, ыһыллыахтаахпыт, ыалдьыттаахпыт бэйэбит уолаттарбытыгар поддержка уохтаах буолла. Онтон кырдьык бу тустуу бырааһынньыгар уонна кыраан да бырааһынньыктарынан кэлин көрүн сынньанын диэн ыҥырабын барылар. Махтал! Бүгүн быыс бириэмэ булаҥҥыт кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар, улуу киһи туһунан этэн-ахтан ааспыккытыгар тус бэйэҕитигэр эмиэ чэгиэн чэргэл туругу баҕарабыт. Онон бу буолар турар күрэхтэһии үрдүк таһымнаахтык аастыҥ. Ким күүстээх, ким бэлэмнээх. Ордук да биһи уолаттарбыт ыйаан ахсын кыйдыннар диэн, өрөгөйдөөтүннэр диэн баҕара хаалыах. Этэҥҥэ буолуҥ доҕоттор. Эрэнэбит. Көрсүөххэ диэри.